esimene hommik siin metsas ja ilm on ikka samasugune nagu eile. Aga noh, eile pessu ei jõudnud, et täna peaks esimese asjan hommikul pesus ära käima. Vesi on küll külm, aga noh, võiks puhtad riided selga saada ja vaatame. Sääsed ka veits hakkavad juba närvidele käima, aga noh, see on see metsaelu. Sätime oma viimased asja siin laagris ja siis lähme ka kalale. Täna siis esimest päeva, tuleb pikk püügipäev. Ja eks siis ole näha, mida saame. Loodetavasti nälga ei jää, nii et eks siis paistab. Ando, räägi, kuidas sääsed tunduvad siis. Eelmine aasta neid ei olnud, aga see aasta on nad täitsa kodus, nii et... Ma ei taha teid ära hirmutada inimesed, aga... ja ropendada ka ei taha ekraani ees, nii et jätame selle viiki praegu. No comments. No comments. Hommikused toimetused tehtud ja asusime kalale. Ossa! Vool on tugev, jah? Liikusime neljakesi suure jõe ääres. Vesi oli kõrgem kui eelmistel aastatel. Ning esimeste visetega ei toimunud midagi. Edasi ülesvoolu liikudes, Andrel lõpuks näkkas. Järelikult kala on ikka olemas, kuigi esijalgu jäi mulje, nagu see aasta kala polegi. Tundub ilus olevat. Forell! Sidor on kuidagi pehtinud. Forell või midagi teada? Hea. Tundub kõik forell. Torka jahe. Jõe forell. Oho. Tõuses. Torka. Ilus, jah? Ilus. Koti värkes. Esimene söögikala olemas. Ei! Forka kollane nagu sulla, lats väiksemist! Ka Hando sai peagi käe valgeks. Ma julge vähelda! Ohoi! Ragnar läks üksinda lisajõe äärde. Matkame. Ja veel matkame. Poisid läksid suurele jõele. Ma võtlesin, et võtan see aasta esimesena, võtan lisajõe, et teen laagris ükse läbi tundra või mis kurali koht on. Kiire spurdi sellise. Kiire spurt ja tund aega. Ja siis lähen jõerde. Siis ega mõõda jõge laskuma. Leidsin kolma. Leidsin mingi põnev asja siit. Lager. Karvad. Ma
Ma arvan, see on mingi jahimeeste teema. Ta leidis ilusad suured sarved, mis kaalusid umbes 4 kilogrammi tükk. Jah, te kuulsite õieti. Joh, ei tii. 4 kilogrammi tükk. Sarved. Sarved. Vaata seda. Teine ka veel. Joh, ei tii. Kahed suured sarved. Samal ajal suure jõe ääres. Hannesel on Harjus landi otsas ning saab ka käe valgeks. Ja. Ja. Tuli Harjuse nolk. Esimene Harjuse nolk. Minu arust oli see teine forka ka sealt, kus sa loopis. Ja, ma pangin vaata kanan vasa küll. Ja. Päris küll. See on ikka tegija. Järelikult. Kalandi vahel sees võib kommitasin seda väga hulluks. Landimeister Andres Liiv tegi meile prooviks siin putukad ja siin on üks sobiv auk ja ma vahetan selle värvilise mepsi ära värvilise putuka vastu. Vaatame, kuidas see töötab. Selline ilus, natuke kuldset on sees, natuke väänam, et siis on mäng teissugune. Ja panen otsa ja proovin siis sellega. Et panen otsa ja vaatame, kas tuleb kala ka. Loodame. No, voolu sujub päris hästi. Vaatame, kuidas siis sellega on püük. Oi, kui ilusti ujub! Sealt sügavast august ma Andrese putukaga kala ei saanud ning panin pöörleva tagasi otsa, mis oli piisavalt raske lendamaks teisele poole jõge ja ujumaks piisavalt sügavalt. Hannes sai jälle ühe ilusa harjuse. Teine järjest, kaks jõudist portat on ka siit tulnud. Samal ajal lisajõe ääres. Lõpuks sai Ragnar ka hakata lanti loopima. Ka seal oli vesi kõrge ning kohati olid kaldad üle ujutatud. Harjust tuli palju ning Ragnar lasi kõik ilusti tagasi ujuma. Eesmärgiks oli ikka punast kala püüda. Ikka kõige paremat, et hetkedel kaamera seisab, kaamera ei filminud. Ilusa suure jõe forelli. Pikkus on tal 49,5 senti ja kaal on 845 grammi. Paras püksirihm on, aga vähemalt toiduks midagi. Igas midagi tuleb veel proovida. Ragnar sai ka esimese söögikala kätte ning samal ajal madistas Raivo suure jõe ääres. Ma ei tea! Lõhe või? See on forell. Forell või? No surre vist, no vahet ei ole. Siduri sait üldse käima. Sain, ta läks sinna, siis ma panin kõvemaks. Ma tundsin, et muidu äkki läheb alla poole ära vaata. No ei tea, võibolla oli õige, aga väga ilus kala. Sõrreis, eelmine aasta ma ei saanud seda. Minu viga.
Üks kivi aitaks, aga rahulikult. Sa ei julge lüüa vastu. Mul on nuga ta. Siis ta siplub edasi. Siplub hästi kohti. Kiviga võiks olnud. Kumbes selline, kui sa rannad saaks lüüa. Kõra. Tahad nuga? On nuga käes. Sain ka oma päeva esimese kala kätte ja väga ilus, väga ilus. Tuju kohe hea. Siia maani olin nullitanud. Selle landiga ma räägin. Raivo päev oli selle ilusa kalaga korda läinud. Jaa, tuli järgi, ekstasid ligidalt tuli. Väga suur ei ole. Ei, mingi forka. Aga pole vaja vette minnagi. Liikusime suurel jõel edasi ning jõudsime kohta, kust eelmisel aastal saadi palju kala. Seekord aga kahjuks mitte. Aga kõik on kõhnad kuidagi. No nii, pool päeva siin juba püüdnud ja tulemused on veits kehvemad kui eelmine aasta, aga paar ilusat kala oleme juba kätte saanud. Nüüd teeme väikse söögi ja siis vaatame, seda siis saab. Ilmselt püüame veel natukene, aga kinni ei, juba peaaegu nagu kalane. Aga siit eelmine aasta saime siit mitu ilusat kala, õigemini Ragnar ja Andre said. Aga praegu on siit tulnud ainult üks nüüd uus forka forel ilusate värvidega. Poisid veel siin üritavad, aga puhkasime jalga ning sõime lõunat. Samal ajal lisajõel. Ragnar jäi just ilusast kalast ilma ning elas oma emotsioone välja. Ilmselt oleme kõik sarnaseid momente üle elanud. Mul sanka ma ütlen, see nüür on täielik. Ilm oli heitlik, vahepeal paistis päike ning siis sadas jälle hoovihma. Üks ilus kala pääses minema, aga varsti sai Ragnar juba järgmise jõeka kaldale.
Põtra kahjuks pildis nii hästi näha pole, aga see oli võimas elamus. Suurel jõel sai lõunapaus läbi ning jätkasime püügiga. Ilus forka, ei lõhe vä? Ma ei näe, kui hästi ta kinni on. Nina alla tuli järgi. Oh, ilus lilla värv oli. Sa. Ma ei tea, samast ei saa kinni. Hannes sai ka oma päeva ilusaima kala kätte. Aga allpool ei ole täppe, lõhe vist. On lõhe. Aga vaata, kui käes seisab. Minul ka ei seisnud hästi käes, eh? Üritasime aru saada, kas see on merikas või lõhe. Aga allpool ei ole täppe, vaata. Verine ka juba arvas. Kampsu ei ole. See on emad, eh? Ei. Vees leidub peale kalade muudki. See on jura. Thank you.